Jouj im wōnṃaanḷọk wōt. Ekwe, bwebwenato in kōn aje eṇ eḷap eroñ. Koṃ ar roñjake wōt aje eo aō me ekar buñbuñ ilo jān etto im etto me ekar pinnikijak Rūkijtōñtōñ. Me ej ba Rūkijtōñtōñ e, Rūkijtōñtōñ e, ṃōkatata ilo ṇoen Rūkijtōñtōñ. Jeje tak Elija e, kūpeddo tak Elija e, ebuñ eo, ebuñ eo, ebuñ eo, ebuñ eo. Ṃōkatata wōt wa eṇ wa Rūkijtōñtōñ. Ekwe lejjoon eṇ eḷak kar aje jān raan eo ñan rainin. Ewōt im kōpeḷḷọk aje eṇ, Irooj wōt im likūt ke kōtto kijak in. Likao in eṃōkaj. Rūkijtōñtōñ e, Rūkijtōñtōñ e, ṃōkatata ilo ṇoen Rūkijtōñtōñ. Kūpeddo tak Elija e, jeje tak Elija e, ebuñ eo, ebuñ eo, ebuñ eo. Eṃōkatata wōt wa eṇ wa Rūkijtōñtōñ. Āindein ear pād lejjoon eo im eḷak kar baj aje wōt im etal. Ak Irooj wōt im likūt. Ak lejjoon wōt im pen aje eo an. Innām aje eo ekar eṃōj an eur im ej pād ilo an iaḷ eṇ to. Aje eṇ eḷaññe jujuri, ebbokbok peran wōt aje kaṇe. Ekanooj elōñ alin aō jutak ie im bwijlọk e. Eperan, elukkuun peran. Jejaje ta eṇ ke bok men eṇ juon ilo an iaḷ eṇ. Ekwe men eṇ eo ekar kwaḷọk ḷowa. Ṃōttan men ko raorōk kaṇ, ḷowa eṇ kar wōt im kwaḷọk e bwe kōm kar jab loe. A ḷowa ej kab wōt im kwaḷọk e. Ej ba, aje eo ṇe. Aje eo lio eo kar pinnik kijoñ in eke. Im men eṇ eṃōj an jejāmin jeḷā ta eṇ ej pād jān bwe jenaaj kōkōl in kūpiji. Jejaje ta. Men eo jenaaj aolep jujuri im pijaik ijeṇ ej pād ie bwe ilo an iaḷ eṇ. Im eḷaññe juon armej ej jujuri ar ej pijaik, enaaj alikkar. Elukkuun bwe ña elōñ alin aṃ wōj armej jujur men eṇ ej pād wōt ñan rainin. Jān iien eo ḷowa ekar kwaḷọk e, kōmij kab loe. Jān iien eo ñan kiiō ej pād wōt. A kwōmaroñ ke kōmeḷeḷeiki ḷein ḷowa me kwōj ba ekar kwaḷọk men eṇ, armej eṇ ea kab ta kadkadin? Ekwe kijak in ḷowa, kwōj lo jowi ṇe me rej ba Rebeka Rej, ijoko jar kaṇe aerōk. Er. Ekwe er eañ. Aerōk ilo ṃōṇō ḷap ke? Eññe. Im eḷap aer jeḷā kain eo kakadede. Ekwe Rebeka Rej, jowi eṇ an Rebeka Rej. Ewōr ṃōttan ej mour wōt ñan rainin. Ekwe. Ak kōnke kijak eo ear itok im irooj eṃṃaan ippān lerooj eo Lipina. Im ekar kwaḷọk elōñ men ko ilo an ṇo. Elōñ men eṇ ej kwaḷọk im kōm bwilōñ kake. Ekar kwaḷọk jeḷā eo an ke ekar baj itok im deitake aelōñ jier. Eññe. Deitake. Jekar kabwilōñlōñ men in bwe ejjeḷọk jabdewōt jej loe ak jujur wōt ioon bok eṇ im etūñḷọk aje. Eññe. Ekwe, kwōnaaj ba ejjab juon raan, eḷaññe eḷapḷọk wōt ad pukpuk wōt repeḷtak in men kein, jenaaj kūpiji bwe jen lale ta. Jen lale ta eṇ emaroñ. Ekwe, jero eṃṃakūt.